Okay, yeah, go. Iskay kimsa tawa takita nisqanta kayta rimaykuy iskay kimsa tawa papachuy mamacha. Imaynallan kashankichis turayniykuna, tapukushankischá pitaq chay p'asña. Sutiymin Gloria Fanny Churayukra, noqan kani Punomanta. Kay programanchismin sutiyuq Qanmanta Willaway. Qanmanta Willaway paqarin Juan Yumpamanta. Kay huñutaq munan quechua mast'ariyta. Chayrayku hamuqkunaqa quechua simita rimarinku. Kunan p'unchaymin hamurqun uq ñañachanchis. Paymin Jenny Quispe. Paymin hamurqun Ciudad de Plata nisqamanta. Ciudad de Poetas y Escritores nisqamanta. Haku mashqarkusun. Kay rumipi samachkani kunturkuna pawachkanku ñawpaq runakuna kaykunapi purirqaku hatun takikunata ruwaspa. Imaynallan ñañay. Allilla ñañachay, tiyarikuy, tiyarikuy. Maymantataq ukhurikamunki ñañachay? Haqaykunapi sayamusharani ñañay Yenicha. Ñañachay Allinmi. imatataq ruwasharanki kaypi qan? Imaynan kashanki ñañay Yeni? Ay, noqa allillanmi ñañachay, kusisqa kakushani. Ichaqa na qillqakusharani riki, Ari. nata kay uq harawichata. Ay, ñañay. Ari. Ñañachay Yeni, niwarqayku ya hayk'a suti, hayk'a watayuqtaq kanki, maymantan hamunki, hunt'asqa sutiykitapis niwarqayku ya ñañay Yeni. Aya ñañachay, noqa hunt'asqa sutiymi Jenny Susana Quispe Mamani, noqa llaqtayqa Vilque nisqa sutiyakun, chayqa tarikun Puno suyupi, kunititan pacha 22 watayuq kakushani ñañachay. Wawallaraqma ñañay. Ari, wawallaraq. Ñañachay Jenny, wawa kaspari imatataq ruwarqanki qan? Ay, ñañachay, imatataq tapuwanki chaykunata? Ya. Wawa kaspayqa noqa supayta lisachakurqani, imaymanakunata rurarqani. Nata pukllarqani, chaymantataq bicicletapi ima campoman rirqani. Chaymantapas chakrapi tupaspaykuna kay tiyuykuna wawanwan paykunawan kusqa pukllakurqayku. Imakunatataq pukllarqayku? Nata bolachakunata, hinallataq trompotapas tusuchirqani, hinallataq chapakunata ima t'iskachirqayku. Y nata chay chay riki na campopi nataq wasipiña kaspa na llaqta llaqtapi kaspa Ari. Hina kaqllatataq pukllarqayku. Noqa qhari ukhukunapi ima llarukurqani, chaypi pukllarqani paykunawan kuska. A veces waqachiwarqanku, paykunaqa mana manaña warmi kanki nispa. Manacha pukllayta munankuchu riki qanwan. Ari, ichaqa noqa ashkha bolachakunawaq karqani. Chayraykullacha riki pukllasun nispa nishunki riki. Ari, chay vecinokunawan ima chaymantapas primuykunawan tiyarqani, qhari qhari kama karqanku paykunaqa riki. Chaymantapas manan nishutachu muñecakunawan ima pukllarqani. Noqapas pukllarqani bolaskunawan, tromposkunawanpis, llajeskunawanpis, pikunacha pukllanku riki tromposta, bolasta hina. Manaña yuyanichu noqapas imaynata pukllayta, ya hasta nishu tiempoña ya hasta pasarqapun riki. Ari, ñañachay. Kunan p'unchaymi noqa aparqamuyki ñañay Yani bolakunata, tromposkunatawan. Achacha, ya. Haqaychapi ya pukllarqusun ñañay Yani. Acha, a ver. Pukllanaykipa. Haku, haku, rirusunchis, chica. Imataq kay ñañay Yani? Kayqa riki llikllan kashan ñañachay. Kaypiqa na mikhunata, hinallataq wawatapis q'ipirikunchis riki kaypiqa. Ari, noqapis kaypi q'ipirqani wawakunata hina t'imputapis aparqani. Ari, chupayta mast'ayparinki hinasaq Ch'uñuta, aychata hina kaypi. Fiambretapis supayta mikhuy kaypi, kay patapiqa riki. Ari, ari. Kaymi trompos nisqa. A ver. A ver, ñaña Yani, yuyarishankichu manachu? A ver, ñawpaq watakunata yuyarispa, wawa kasqayta ima yuyarisaq. Maypicha chay wawa kasqaypas. Sunqullapicha imayapis qhiparikun. Chayrayku wawakunataqa pukllachinanchis. Kunan p'unchawkunaqa manaña tayta mamakunaqa pukllachinkuchu wawankunataqa wasillapi qhiparichinku celularta, ari celularta quykunku, teleta hapichinku chayllapi wawataqa nanku. A ver, yuyarispa. Ay, ¿ves? Chayna. Arruqtachawan, tachawan. Ichapas kaypi lluqsirqapun. Nuqapis hasta qunqarqapuni riki, manama pukllapunichu. Ari, kay trompotaqa riki kunankamapas wawakuna kampupi paykunaqa pukllankuraq. Kay ciudadkunapiña manaña pukllapunkuchu. Riki. Imaynacha kashan riki kunan qhawarinacha kashan kanqa. A ver. Ah, mana soqaritaña manaña atisqanichu. Kunan pukllarqusun bolas nisqamanta. A ver. A ver, hallp'ata munan. Hallp'api. Kaytaqa ankaychallaman yasaqirqun. A ver, ñañachay kayta hap'ikuy, kaypi rurarqusun nata. Kay yana bolaqa nata, kay capitán nisqa hina nikurqan chuna. Chaymantapas kayqa manan nishu valor nisqawanchu qhawarikurqan kaytaqa. Chay hatunkunari. Kaykunataqa na kaykunawanqa kaqllatataq pukllarqayku. Ichaqa kaytaqa kayllata ashkhata ruranaykipaq chaymantapas mana nishu qullqiwanchu rantinki kaytaqa. Nuqaqa kaytaqa wajarqani mama bola nispa. Ari chaymantapas kaytaqa ch'iri nispa. Ch'iñi. Ch'iri nispa, ha. Ya kunaqa kaypiqa riki ruraykusun kaynata. Kaypi ashka kallpawan y kaypitaq huk nata ruraykusun huk ch'ikuta chiqantaya kaytaq na kaykunanqa kayta churaykusun kaypi chaymantataq kay hatunwan pukllaykusun. Sichus qan chay ch'ikuma chayanki hinaqa ñawpaqta qan ñawpaqta pukllanki. Sichus noqa chaqantaqa chayasaq noqa chaymanta rikusun pichus ñawpaqman icha. Suyaykuy. Na kasqan ratupi chanqaykusun. 1, 2, 3. Qayñataq. Manan pipas tariwanchu kaykillapi llakichkani manañan imatapas riqsinichu qayna wata yuyarispa nina hina ruparpawan chaynamiki sunqullaypas manañan kusisqachu si. Kaypi hayk'a watañataq kashanki ñaña Yani? A ver, ñañachay, kay Lima llaqtapiqa na tawa wataña tarikuni kaypiqa. Imatataq kay Limapi qan ruwashanki? Kunan p'unchawkunapiqa yachapakushkani kay Universidad Antonio Ruiz de Montoya nisqapi. Na educación intercultural bilingüe nisqata. Ari ña tukurusaqña huk watallaña ya ratu pasarqapushan pachapas. Ñañachay Yani, imapitaq llank'anki quechua siminchisrayku kay Limapi? Kay Limapiqa kay p'unchawkunapiqa noqa harawispalla kashani ñañachay. Mana ñañachay. Na kay Limapiqa huk wata pasarquqtinña, huk wata, ari huk watapuni hina na Juan Yumpa huñupi nisqa haykuspayña nuqa nakunata huk qillqaykunata tikrachini castellano simimanta quechua simiman qillqani y chaypitaq llapa ñañachaykuna hinallataq turachakuna ima waqaykamuwanku riki ñañachay imaynataq kaykunata niyman nispa. Y traductora nisqaman. Ari manan traductora kaspachu icha quechua yachapakus hayllawan nuqa yachachini turi ñañaykunata ima. Ari ñañay Yeni. Ñañachay Yeni, imakunan kay Limapi mana llaqtaykipi hinachu? Ñañachay kay Limapiqa tukuy ima mana llaqtanchis hinachu. Ari. Imaraykuchus llaqtanchispiqa ch'in imallapis. Llaqtanchispiqa pachamamawanpis nuqanchis uywanakunchis. Chaymantapas ayllupi kashaspapas nata munasqa tarikunchis. Y kaypiqa kay Limama chayamuspaqa riki sapayllaña tarikuni ñañay. Manan chay ayllupas kanchu kaypiqa qhawashanki hinapas na cemento ima y manan kanchu chay yanapakuy. Runaqa riki p'unchaw nintalla p'unchaw p'unchawta qhawarin hinallapas chayman hina puririn. Mayma paykunaqa wasimanta llamk'ayninman, wasimanta yachay wasiman sichus waynasipaq kashanchis hinapas nuqanchis hinapas wasimanta yachay wasillama wasimanta llamk'ayninman hina rinchis. Chaymi huk p'unchawnin p'unchawnin pasarqapun. Y p'unchawta pachaqa ratulla ripun. Ari. Mikhunakunapis kaypiqa mana ya haqay llaqtanchispi hinachu riki? Mana ñañachay. Haqaypiqa mikhunchis papa, chuño, pikunacha riqsisanki riki chaykunataqa. Haqaypiqa todo natural nisqanman riki Santa Tierra Pachamaman quwanchis chayllata mikhunchis. Kaypiqa mana riki mikhunakunapis hatun y hasta productos químicos churanku riki ñañay Yeni. Ari kaypiqa riki manaña misk'itachu mikhunchis. Chaqaypi wasinchispi hinapas y chaykuna ima riki manan kaypiqa tarinchischu ñañachay. Ajá, ñañachay Yeni. Ñañachay Yeni huk urpicha niwarqa, maypicha chay urpiqa? Maypin chay urpicha? Rikumunkichu. Chay urpicha niwarqa ñañachanchis Yeni qillqan harawita, harawitapis harawan nispa. Chaqachu chay? Ima ninkitaq kan ñañachay? Naqaya riqurquykima qillqarqashanki riki. Ari ari, ari ñañachay nuqa qillqani y harawikunata hinallataq chay harawikunaqa manaraq sut'iyasqachu nuqallapaq kashan. Sunqullaykipi riki. Sunquchallapaq chikaraq ichapas huk p'unchaw huk kutiña na hurqusaq riki kay harawikunataqa. Ay ñañay. Ñañachay Yeni harawikuwayku ya kunan p'unchay pikunacha qhawashawanchis pantalla qhipapi hina. Huk uchuychallatapis ñañay Yeni. Uchuychallatapis, a ver, kayllapichu? Haqayllapi. Ay ñañachay. Ya ñañachay, ari nuqa hay harawikunapiqa riki kashan imaynataq kay pachamamanchista nuqanchis munakunchis hinallataq tayta mamama turaykunama mana tura ñañaykunapaq yawarllamantachu ichaqa ayllumanta ima riqsinakuq tura ñañachakuyma Hinallataq kashan riki khuyakusqaykiman, munakusqaykiman, wawallaraq kasharqani hina. Chaymanta pacha harawini. A ver, kunanqa huk harawita harawikusaq, chay harawitaq nin puku puku nispa. Imataq puku puku? Puku puku huk urpicha hina. Mayqinchus sapa paqarin sapa paqariyniykunapi waqan pukuy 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 nispa. Kay harawitaq hinatan nin. Puku pukupis waqashanña, ch'askakunapis ripushanña. Ama hina kaychu, ripunaysis. Alalaw chiriwayrita, sunquykita kichariway. Manataq kichariwaspaqa, mantaykita mañariway. Imataq noqa kawsayni, kay noqa kawsayni. Sunqunta suwasaq nispa, sunquyta suwaruchikuni. Amaña waqaychu sunqullay, paqarin qan ripunki, karu llaqtakunata, wak kawsayniyki kanqa, qanpaq sunqullay. Añay. Añay ñañachay Jenny, munayma harawiyki ñañay Jenny. Ñañachay, imatataq ninkiman turanchiskunaman, ñañanchiskunaman, quechua siminchis llank'ananpaq? Yachanchisman hina ñawpaq watakunamanta pacha runa siminchisqa saruchasqa karqan. Españolkuna chayamuqtinqa manañam runakunaqa quechuata rimaripunkuchu. Imaraykuchus na kay paykunaqa castilla simita parlarqanku chaykunamanta ima riki. Chaytan yuyarispañapas watakunaqa qhiparikuqtin tayta mamakunaqa nirqanku riki manaña kay simiqa rimayniqa p'inqakuypaq nispa. Chay kaqtintaq nata manañan rimapurankuchu ari. Chaymantapas wawankunatapas manaña yachachipunkuchu y mana yachachispankutaq wawakunapas qunqarqapunku y paykunapas p'inqarikunku riki. Imaynatataq noqa kay quechuata rimasaq nispa. Kay Ciudad Limapipis ninku ya manaya nishutachu rimanku Mana. Ninku mana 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 munanichu quechua rimaritaqa yachani pero mana munanichu nispa. Ama ya p'inqakuykischu quechua siminchismanta riki ñañayani. Ari chaymantapas wayna sipas noqanchis sipaskuna hina kashanku riki rimashanku manañan rimapunkuchu hinapas manañan ñañachay turachay manañan p'inqarikuychu imaraykuchus kay runa siminchisqa chansaypipas hinallataq harawiypipas imallapipas misk'i rikukun misk'i uyarikun y qantan noqaniyki manan manan qunqaychu simiykita manañan p'inqarikuychu turi ñañay. Haku ñañay Jenny. Haku haku mikuq ñañachay Fanny. Imatataq aqhachata tumna. Ay Fanny aqhata mikhunata Imachatataq mikhurqunman? Ay uq chaywata chaywata. Brasil nisqapi uq kankachu. Kaykunapi ñuqan purichkani tukuylaw takimuspa allinta rimachkani wasimanta llusqimuspa ñuqan pasarqani kaymi puncho qankunapa llaqta masikunapa amuchkayki hip hop kaykillapi tuta hatarimuspa altuman hawaspa umayta muyuspa akurmanikuna qamkuna hatarimuychik akurmanikuna qamkuna hatarimuychik.